Mae 70% o achosion dipio anghyfreithlon yn cynnwys Gwastraff Cartref. Ond does dim rhaid iddo fod fel hyn. Gwiriwch fod y person sy'n cludo sbwriel ychwanegol o'ch cartref neu fusnes yn gludo gwastraff cofrestredig. Gofynnwch be mae'r gwastraff yn mynd. Gwnewch nodyn o rif cofrestru y cerbyd. Gofynnwch am dderbyneb. Os yn dod o'r amlwg, bod eich sbwriel wedi dipio'n anghyfreithlon, gallech gael drwy o 300 pint. Neu hyd yn oed eich erlyn am beidio â dilyn Eich Dyletswydd Gofal Gwastraff. Gyda'n gilydd allwn ni sicrhau nad yw ein sbwriel yn cyrraedd dwylo tipwyr anghyfreithlon. Hefyd, bydd gwneud y gwiriadau hanfodol hyn yn helpu diogelu tirwydd naturiol Cymru rhag tipio anghyfreithlon.